اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана ан-наӀт аьлча тӀекхечира вай. ХӀара тӀаьххьара тема ю хӀокху дуьххьара долчу дакъан тӀера. Первый том тӀера, хӀокху Нахьвул Вадихь тӀера. Кхин ши том ю хӀокхунна, хӀара соьхьа долчу жайни тӀехь. Цхьа ерг ши том хуьлуш, цхьа ерг кхо том ю, ну хӀара соьгахь ерг кхо том ю. Ан-наӀту, ал-амсила, масалш. هذا كتاب مفيد. ХӀара жайна пайдехь ду. قرأت كتابا مفيدا. Ас дийшира пайденна, ас дийшира жайна пайденна долу. نظرت في كتاب مفيد. Со хьаьжира пайденна йолу жайне. هذا ميدان فسيح. ХӀара майда шуьйра ю, обширный. رأيت ميدانا فسيحا. Суна гира йоккха йолу майда. جريت في ميدان فسيح. Со ведира тӀаккха шуьйрачу йоккхачу майданахь. تفتحت, хьаделладелла бохург ду. الوردة, зезаг, муха зезаг ду иза? الجميلة, хаза зезаг. قطفت, ас даьккхира, الوردة, зезаг, الجميلة, хаза долу. نظرت, со хьаьжира, إلى الوردة, зезаге, الجميلة, хаза долу. البحث. كل كلمة من الكلمات الثلاث, хӀора дош а кхаа дашах, مفيد، فسيح، الجميلة، تنعت الاسم, исман куц хӀоттадо цо, الذي, иштта исм ю иза, قبلها, кхарел хьалха йолу. Масалан, кхарел хьалха ерг мила ю? Муфидал хьалха ерг китаб ю. Китаб аьлча, и китаб муха ду? Цунна куц дуьйцу цо, مفيد, пайденна. Описание ю-кх иза. Вот. أي تدل على صفة فيه, аьлча цуьнгахь долуш долчу сифатна тӀенисво цо. ولذلك تسمى نعتا, цундела цунах наӀт олу. ويسمى الاسم الذي قبلها, а цул хьалха йолуш йолу цӀердош, исма, цунах манӀут олу. Масалан, китаб жайна ду вай. И жайна манӀут ду, то есть цунна елла вай описание. Описуемый, кхузахь ерг китаб. Жайна ду. Жайна муха ду вай? مفيد, пайденна ду. А ша и куц хӀоттош дерг цунах наӀт олу, а шена куц хӀотточух цунах манӀут олу. То есть китаб хуьлу-кх вай манӀут. وإذا تأملت, ахь ойла йича, كل نعت, хӀора сифатна, хӀора куцна, من هذه النعوت الثلاثة, хӀокху кхаанна, يتبع المنعوت, и кхоъ, мила кхоъ ду цо дуьйцург, مفيد، فسيح، الجميل бохуш дерг ду. И кхоъ а, и сифат а тӀаьхьадозу шен манӀутан. Куц а тӀаьхьадозу ша куц хӀотточун, мича хӀумангахь, في رفعه ونصبه وجره. РафӀ дарехь а, насб дарехь а, жарр дарехь а. فكلمة مفيد في الأمثلة الثلاثة الأولى جاءت مرفوعة ثم منصوبة ثم مجرورة. ХӀокху тӀаьхьа догӀуш долчу кхаа масалехь, дуьххьара далийна долу кхо масал дарий: هذا كتاب مفيد، قرأت كتابا مفيدا، نظرت في كتاب مفيد. Цигахьа цкъа марфуӀ де иза, цкъа мансуб де иза, цкъа мажрур де иза. تبعا, тӀаьхьа дозуш, للاسم المذكور قبلها, шел хьалха хьахийна йолчу исман. وكذلك الكلمتان, иштта ду хьуна и важа ши дош а, فسيح والجميلة бохуш долу ши дош а, في الأمثلة الباقية, бух дисина долчу масалшкахь. وهذا عام في كل كلمة, иза общий массо а дешан хьокъехь ду хьуна, تنعت ما قبلها, шел хьалха куц хӀоттош долчу дашан. То есть тӀаьхьа дозу иза рафӀангахь а, насбангахь а, тӀаккха джар дарехь а. Масалан, هذا كتاب. Ткъа муха китаб ду иза? مفيد. Го. كتاب, цунна рафӀ ду, тӀаккха кхунна рафӀ хила деза, مفيد аьлла. قرأت كتابا مفيدا. كتابا مفعول به ю кху. Мансуб ду. ТӀаккха цунна сифат مفيدا тоже мансуб ду. نظرت في كتاب мажрур ду кху. Цунна сифат مفيد иштта мажрур ду. Цундела боху цо: يتبع المنعوت في رفعه ونصبه وجره. Ахьа, масалан, аьлчи: هذا كتاب مفيدا, гӀалат ду. هذا كتاب مفيد, гӀалат ду. ХӀунда аьлчи хьо описание луш ма вай книган. Муха книга иза? مفيد, пайденна ю. ТӀаккха цул хьалхара долуш долчу, ахь описание луш йолчунна, эцу исман йолу хьаракат хила еза цунна. Цунна рафӀ далахь рафӀ, цунна насб далахь насб, цунна джар далахь джар. القاعدة. القواعد, правилаш. النعت لفظ يدل على صفة في اسم قبله. НаӀт иза лафз ю иза, тӀенисвеш вай цхьа сифатна, шел хьалха йолчу исманна луш куц ду иза, сифат ду иза. ويسمى الاسم الموصوف, шена куц хӀоттош йолчу исманах, цӀардашах олу вай منعوتا, манӀут олу вай цунах. Мавсуф олу, манӀут олу, наӀт ала йиш ю, сифат ала йиш ю. НаӀт, сифат бохург цхьа маьӀна ду. Мавсуф, манӀут бохург цхьа маьӀна ду. النعت يتبع المنعوت في رفعه ونصبه وجره. НаӀта тӀаьхьа дозу, я куц хӀоттор, описание следует своему описуемому бохург ду. في رفعه, рафӀ дарехь а, насб дарехь а, джар дарехь а. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду. Не только эцу хӀумангахь. Кхечу хӀуманашкахь а тӀаьхьа дозу иза цунна. Нагахь санна манӀут маӀрифа далахь, сифа маӀрифа хир ду. Накират далахь, накират хир ду. ТӀаккха мусанна далахь, мусанна хир ду, жамӀ далахь, жамӀ хир ду, цхьайолчу меттигашкахь. تمرينات, пайда, заданеш. Дуьххьара задани. Дилла боху юккъера пропущенный метте, цига цунца догӀуш долу, хӀо предложеница догӀуш долу наӀт дилла цу юккъе, сифат дилла цу юккъе. الولد, кӀант, хӀинца эцу кӀантана муха сифат лур дара? Масалан, الصغير, жима волу кӀант. الولد الصغير يحبه أبوه, масалан. ШолгӀа йолу задани. ضع منعوتا مناسبا في المكان الخالي واشكل آخره. Кхузахь мелхо кхечу агӀо дилла деза. Кхузахь сифат дац вай дилла дезаш дерг. Кхузахь мелхо и сифат луш долу хӀума ду вай дилла дезаш дерг. Масалан, يحب الناس العادل. Нахана веза иштта описание йолуш волу стаг, العادل, нийсонан, справедливый. Вай справедливыйниг мила ву? И вайгара тӀетоха везаш ву-кх вай манӀут. Масалан, يحب الناس الإمام العادل аьлла. Иштта кхидӀа долу заданеш шаьш йийр ю. КхоалгӀа йолу заданехь хӀун боху? ХӀара тӀаьхьа йогӀуш йолу асмааш, уьш предложенешкахь яхке боху. Цаьрца догӀуш долу сифаташ луш царна. نهر، طريق، نخلة، مطر، برد، مسجد, масалан. هذا نهر، هذا نهر, хӀара татол ду, муха ду эр дара вай, масалан. طويل, деха ду. Я كبير, доккха ду. Иштта кхидӀа а шеца йогӀуш йолу соответствующий описание луш предложенеш яле боху. ЙоьалгӀа йолу задани. Предложени яле боху. ХӀора предложени а шегахь цхьацца манӀут долуш. НаӀта, манӀута шинна а тоха езаш йолу хьаркаш тухуш. ТӀаккха хашин. Хашин шога бохург ду-кх. Масалан, ахьа олу: «Иштарайту», ас ийцира, «саубан хашинан», шога йолу, тӀаккха бедар. «Шарибту маан Ӏазбан», пресный хи мелира ас. Я «хаза Ӏазбун», «хаза маун Ӏазбун» и так далее. ПхоьалгӀа йолу предложени, задани. Пхиъ предложени ялае. ТӀаккха фиӀлия йолуш уьш. Пхиъ предложени ялае фиӀлия йолуш. Жумлатул фиӀлия. Ткъа фаӀил цунна, эцу предложенехь фаӀил муха хила везаш ву? МанӀут хила везаш ву, то есть эцу фаӀилна действующий лицона описание яла езаш ю вай. Масалан, جاء الطالب, хьавеара студент. И хьавеанарг мила ву? Студент ву-кх. Иза ма вай действийнарг. Цунна сифат ло вай, масалан, المجتهد. جاء الطالب المجتهد إلى المدرسة, масалан, я إلى البيت. Иштта пхи предложени яле мафӀулун бихӀи манӀут долуш, иштта пхи предложени яле мубтада манӀут долуш, кхин пхи яле хабар манӀут долуш, тӀаккха кхин пхи яле исм мажрур йолуш манӀут. То есть описание луш йолу хӀума иза мажрур йолуш далде. Масалан, نظرت في كتاب مفيد, масалан. Китаб манӀут ю вай, мажрур ю вай. Иштта кхидӀа кхин йиъ предложени хьайгара яле боху. تمرين في الإنشاء. كون سبع جمل فعلية بحيث يجيء لفظ الثور في كل منها موصوفا بصفة تلائمه، ثم استعن بهذه الجمل على كتابة موضوع صغير في وصف الثور. ВорхӀ предложени яле. И ворхӀ предложени муха хила езаш ю? Жумлатул фиӀлия хила езаш ю. ХӀора а лафза цигахь савр йолуш хила езаш ю, и предложенехь савр хьахийна хила езаш ю. ТӀаккха хӀора эцу предложенехь а и савр, и бык, цунна цхьа сифат дала дезаш ду-кх. ХӀинца и ворхӀ предложени яле, эцу ворхӀ предложенех йоцца рассказ еш. تمرين في الإعراب. ИӀраб дарехьа йолу задани ю хӀара. نموذج: ربح التاجر الأمين. ربح — са ели, التاجر — йохк-эцархочунна, الأمين — тешаме волчу. ربح فعل ماض ду. التاجر فاعل مرفوع ду. الأمين نعت مرفوع олу вай. Я صفة مرفوع. Вай кхузахь доцца ду иӀраб деш. Кхин шолгӀа я кхоалгӀа дакъа доьшучу хенахь, АллахӀа вайна хан лахь, вай даланза дийна а дисахь, тӀаккха цигахь мелла а иӀраб дехо дийр ду вай. فعل ماض مبني على الفتح في، مثلا، لا محل له من الإعراب бохуш. يقرأ علي كتابا مفيدا. Воьшуш ву Ӏела, я доьшуш ву Ӏела жайна пайдехь долу. يقرأ فعل مضارع مرفوع ду. علي فاعل مرفوع. كتابا مفعول به منصوب. مفيدا نعت منصوب. أعرب الجمل الآتية. ХӀинца хӀара тӀаьхьа догӀуш долу предложенеш, царна иӀраб де яхь боху. Цу тӀехь первый том дӀаели вай. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. والحمد لله رب العالمين.